Baba mart ayın havası taa suuk, ki ekmää toomnarı, ama arpacıkları hem sarımsakları hep ölä var nicä ekmää. İnsannar bu vakıt yakışêr alsınnar satın toomnarı hem gübreleri, arpacık, sarımsak hem kartofi. Nicä söleerlär panayırın satıcıları, büünkü günä pek az insan geler satın almaa, bakmadan ona, ani paalar üüselmedi, ama kimi mallara taa ucuzladılar da. Onnarın bakışına görä, sebep buna diil sade suuk hava, ama insanda etişmeer para. İlktän öderlär koşuları, sora da alêrlar başka işleri. 4 лея картошка стоит у нас. В прошлом году... Paalar kalkmadılar. Kartofi 4 ley, geçän yıl 5-ti. Arpacık taa ucuz bakarak geçän yıla. Geçän yıl 50-60 leydi. Bu yıl 30-35. Sarımsak hep o paada, 60-70 ley. Satmak hiç yok. İnsanda yok para. Торговли нет вообще, людей мало. Agrar tükänın başı Elizaveta Pekuraru urguladı, ani paalar toomnara hem kırligalara kalkmadılar. Bir paçka morkva hem hıyar için sıragelecek vermää 15 ley. Kalan zarzavatları satêrlar 10 leyä, kırliga da eder 25 ley. Hiç büümedi, ölä nicä vardı, ölä dä kaldılar. Daje var angılar büüdülär, biz bradık onnarı hep o paada, kaldırmadık. Zerä kalktıysaydı da 5%, o diil çok. Neysä, ölä ki biz bradık o paada, nicä vardı bıldır. Şindiyädän biz işledik insannan, ani tepliţada. Te orada te nicä bıldırdı, ölä o urovnedä insan geldi. Kim bıldır gelärdi, bu yıl hep onnar geldilär. Ama te şindi te, ani lääzım gelsin şindän insan, kimin var evdä erleri, kaç orada, 10-15 sotuk te orada ekmää, az insan. Nu, bän sanêrım, ani insan gelecek, zerä şindi suukta. Bir-iki keredä büüdü paalar beslemäk materiallarına, onun için çoyu insannar almêêrlar satın çuvallan nicä ileri, ama kiloylan, söleer tükänın başı. İnsanın sayısı da azaldı bakarak geçän yıla havanın beterinä. Sade hep o uurda satıldı toomnar tepliţalara deyni. Var nicä söleyim, te аммиачной селитры nicä kalktı, bıldırdı o 340, 350 ley çuvalı, bu yıl 1000, 1200 ley çuval. То есть 50 kilo. Alêrlar, bilersiniz, nicä alêrlar, birär kilo. Biz alêrız, vereriz, getirsinnär bizä fasovanı işnän birär kiloluk, te orada te taa da paalı. Olêr bir kilo аммиачная селитра где-то 30 ley. Taa çok getirerlär satmaa te o toomnarı, angılarını sever bizim insannar, hem ii gösterdilär kendilerini bizim klimatta, hem hep ölä savaşêrlar eni gibridleri dä giriştirmää erindeki panayırda. Biz şindän bileriz, ne o lääzım insana. Конечно, bakêrız, ne o bizim klimata da. Biz alırsaydık te onnar, ani nända isteerlär çok yaşlık olsun, bizdä burada зона степная, nända yaşlık yok. Ölä ki biz ayırêrız hem olsun islää по климату, hem olsun eni gibridlär, eni tohumnar, ani insana uysun, versinnär islää urojay. Satın alannar söleerlär, ani onnara deyni paalar ekmäk mallarına üüsek dä belli eder cöbündä. Ama ne kadar neetlenerlär harcamaa para bu uura, bilmeerlär. Neçinki finanslar eterlär sade en lääzımnı işlerä deyni. 40-50 ley. Sizin cöbünüzä deyni bu paalı mı? Pek paalı, tuz yok, sırnik yok. Всё дорого, у людей нету деньги, как жить? Я даже не знаю, нет у людей денег. Очень трудно, девушка. Pek paalı, insanda yok para, pek zor, kızlar. Ekersiniz nesoy, ne ekmää, insanda para yoksa. Bakêrız, ne satın almaa, lääzım almaa toom, ama yok neylän, nicä yaşamaa, pek zor durum. Видишь, смотрим, как-нибудь выжить. Очень трудная ситуация, очень трудная. Подорожало, да. Сильно ли ударит по вашему? Ударяет. Есть. Kalktı paalar, pek uracek sizin cöbünüzä, belli edecek hem pek. Aldık sarımsak hem suan, bakarak geçän yıla paalar üüsek. Купить немножко. Ну, arpacık купили. Тоже дорого по сравнению с прошлым, конечно. Satıcılar inandırdılar bizi, ani bakmadan zor duruma ekmäk malların kıtlıı olmayacek, çünkü taa ilerdän aldılar taa zeedä. Ama paa kalkacek mı, belli olacek ondan sora, ne paada satın alaceklar halklararası panayırda malları. Zinaida Kanţer, Vlad Tabaçuk, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.